Smith hana deuh galak jih ateueh keumeunangan seunyata jih nyoe. Jinoe ka jiduek bak binéh manyét muda Balia nyan, jitot rukok saboh dan jipruh asab u ateueh sira jingieng u langét, jicuba peuteunang droe jih. Lheueh habéh saboh rukok, jibeudôh dong dan jikheun bak teuntra jih, "Sidadu, kah teungoh kangieng saboh peumandangan nyang jareueng that na ureuëng kalon dalam seujarah donya. Aneuëk muda nyang ka maté nyang gagah that nyoe, deungon kulét nyang putéh that, deungon rupa nyang mulia that, anak muda bangsawan nyoe hana laén nibak Teungku Chik Ma'at di Tiro." Bandum sidadu teuhah babah. Bandum mata jinoe meusapat ateueh manyét muda Balia nyan. Ulôn teupeue nan gobnyan deungon meuteuntée that, sabab nan gobnyan na meutuléh, meu-ukée bak ulée talo keuieng geuh. Abu gobnyan maté syahid di kuta Aneuk Galong bak thon 1896. Gobnyan sabe geukeumeung maté sibagoe pahlawan, lagée abu geuh. Ka ulôn useuha rot sigala jalan keumeung peuseulamat nyawöng gobnyan, teutapi geupiléh maté dalam seuh prang lagée nyoe. Wajéb ulôn kheun, gobnyan aneuëk ku geuh nyang beutôi, aneuëk singa nyang jeuet keu teuladan nibak famili nyang raya. Ngieng rupa dan gaya gobnyan nyang peutahé mata. Bah pih gobnyan ka maté, sineuk aneuëk beudé geupeuleueh uléh pihak geutanyoe dalam seuh prang ka peuhanco até gobnyan. Sineuk aneuëk beudé treuk ka peubica mata geuh. Bah pih meunan, mata gobnyan nyang ka bica nyan mantong teuhah. Geungieng u ateueh, u langét nyang meurdehka di ateueh geuh. Gobnyan meuseuti leupah that geuyakén keu peujuangan geuh. Geumuprang geupeutheun keumeurdekaan nanggroe geuh. Deungon maté gobnyan ka tamat riwayat keupahlawanan nyang raya lagée na nibak famili di Tiro. Saboh famili nibak ureuëng-ureuëng nyang ka-ka that, nyang geupeuhina geutanyoe watée geutanyoe leumoh, dan nyang ka paya taprang watée geutanyoe ka yakén lom keudroe teuh. Sabab hana geubri jalan laén keu geutanyoe. Teutapi, teungku-teungku di Tiro keubiet geuteuoh maté lagée pahlawan raya-raya, lagée geutanyoe bandum teungoh takalon deungon mata ulée teuh jinoe. Geutanyoe ureuëng prang, teutapi geutanyoe pih na saboh alat nibak saboh neugara Beulanda nyang meuadab. Sabab nyan, uroe nyoe geutanyoe tapeumulia aneuëk muda Aceh nyang bakeu that nyoe, lagée le that nyang laén lom lagée gobnyan. Aneuëk ku geuh nyang beutôi that, nyang keu ureuëng nyang bandum pih na hak geupujoe dan geupeumulia uléh pihak nyang meunang nyang meuadab. Smith jibeuôt jaroe jih jibri horeumat militée keu manyét Teungku Chik Ma'at di Tiro nyang jiseutôt lé teuntra jih bandum. Sidadu, keujadian nyang dramatis nyoe pih jeuet keu tanda rasmi ka habéh prang antara Keurajeuen Beulanda dan Keurajeuen Aceh nyang ka teujadi mulai thon 1873. Nyan, meunyoe keunira ulôn beutôi, bahwa hana soe tinggai lé dalam famili di Tiro nyang ka rayeuk, nyang jeuet sambong prang nyoe. Meunyoe meunan, maka geutanyoe nyoe nakeuh saksi-saksi seujarah donya nibak peumandangan nyang keuseunleueh that nibak prang nyang paleng treb dalam seujarah manusia. Sabab nyan, Maka saboh isyarah nyang patôt nibak geutanyoe uroe nyoe, meunyoe geutanyoe tajak gisa laju keudroe teuh u Tangse dan taundang ureuëng Aceh geujak keunoe, geujak cok keudroe geuh manyét peumimpén geuh nyang jroh nyoe, mangat geutanom pat nyang galak geuh.